Assalamualaikum teman-teman. Sekarang aku mau cara tutorial menyalakan UV pink. Nah, aku mau wanginya tuh lavender, nigis, dan peppermint. Sekarang kita tuangkan yang peppermintnya dulu ya teman-teman. Sekitar 3 tetes aja atau 2 tetes. Lavender. Nah, sekarang aku akan menuangkan lavendernya teman-teman. Nah, cukup. Nah, sekarang kita tinggal apikan dulu. Nah, kita tutup yang livinnya. Ini tutup lagi. Nah, sekarang kita akan menyalakannya. Cari channelnya Delmo Rakido ya. Dadah. Dan ini juga bisa membuat tidur nyenyak loh teman-teman. Bisa kalau misalnya kalian yang lagi ngedengkur jadi tidak mendengkur. Nah, dadah teman-teman, sampai lagi di channel Kido. Dadah, jangan lupa like, subscribe, dan komen. Nah, dan share ke teman-teman kalian ya teman-teman. Dadah, assalamualaikum, sampai jumpa lagi.